Gihugu ciza cy'u Burundi. Nari mfise akabazo gato nanje ngira mbaze. Mwavuze muti umusoro wavuye muri ubu butare mumaze iminsi 100 tuko turarungika mu makungu burenga hafi imiliyoni 6 z'amadolari y'abanyamerika. Nyakubahwa nyene icubahiro mukuru w'igihugu, none ayo mafaranga azosahiriza gute mu ikena ry'amafaranga agaciro tuba dufise mu gihugu? Murakoze. Urakoze. Ubwa mbere ubajije ikibazo, ni ikibazo kijanye n'ingene hatunganywa ubutunzi bw'igihugu. Mu bisanzwe amahera mva makungu si amahera agendera mu mifuko y'abantu. Amahera mva makungu ni itunga ry'igihugu rusange, kirya bita réserve nationale. Amahera rero yaje yose mu bisanzwe abikwa mu mabanki, ibanki nkuru y'igihugu biyazi. Rero umwenegihugu iyo akeneye ikintu agurira hanze, aca abwira ibanki yiwe ko akeneye ko bamuvunjira. Hajya rero icatwononeye, kubera ata mahera mva makungu aba hari, ataco tudashora ibintu kugira agira yakwiye, umuntu arayabura. Rero ubu dutanguye, murabona uwo muvuduko dutanguye, kuko ndabona yuko ubu nko mu mezi atare nko mu kwezi murumva yuko dushobora kuzoronka vyinshi, ko umwimbu ugiye kuduga, ku buryo rero abenegihugu ayo mahera yose abaje mva makungu ashikira mu mabanki. Umwenegihugu wese, yaba ugiye kwiga, kwivuza, kugura akantu kagurirwa hanze, ni ukuvuga akoresha ayo mahera, avunja amwe yari afise, niyo aca ahindura. Aha rero mbere nciye mbone naho n'akaryo, ubajije ikibazo c'ingene batunganya ubutunzi bw'igihugu biciye mu mafaranga mvamakungu. Burya ndabasigurire yuko hajya mwumva ngo isoko yirabura, isoko yirabura, urumva ko yirabura, ntiyera. Mu bisanzwe ama bureaux de change ajejwe kwegeranya amahera yose ajya a liquide. Mu bisanzwe amahera mva makungu aba amahera iyo agiye muri bijya ashobora kuba transférable. Iyo rero abantu bajya baza mu manama bazana inoti z'100 iki, bajya bajejwe kuyegeranya, nico gituma baronka ko akanyungu, hanyuma bagaca bayajana muri banki, ibanki nkuru y'igihugu igaca iyajana hanze, agaca agaruka rero yinjira mu butunzi bw'igihugu. Nico gituma abantu bose ngaba bafise amahera mva makungu bamenye ko kubera atazwi ni ugutoba itunga ry'igihugu. Bayajana muri banki aca amenyekana, hanyuma ibindi bihugu bigaca bigira icyizere ku Burundi kuko bufise amahera. Mugo ubu urasanga abantu bayayererana mu mifuko, bayafise mu mazi wabo. Ayo mahera nta na kimwe ariko amarira igihugu, ahubwo no kucica mu bijanye n'ubutunzi. Nico gituma rero abarundi bakwiye kumenya ivyo bijanye n'amahera, ivyo bijanye n'ubutunzi.